Oke guys, selamat sore. Hari ini kita jumpa lagi dan ini akan unboxing satu produk dan ini dari dua dunia ini ya. Apa untuk perawatan tubuh bisa. Nanti kita lihat apa aja. Kita buka. Untuk tokonya dari Leni online shop yang di Semarang. Thank you. Untuk sellernya ramah ya, langsung dikirim hari ini juga tidak selamatkan. Nah ini dia. Wow, yang pertama ini kita belikan bola mantel. Jadi bola mantel ini mantel biasa sebenarnya, tapi dia praktis ditaruh di sini. Jadi untuk anak kecil atau perempuan atau sih, nah seperti ini guys ya. Nah, di bawahnya lebih praktis. Nah, ini berapa? 3.400. Terus yang kedua, nah ini dia guys, ini kosong ya. Oke, udah kosong. Yang ini, nah ini dia guys, kita untuk perjalanan di bis naik sleeper itu kita nggak enak sama tetanggaan sebelah. Kalau pas tidur bawaan saya bodinya 100 kilo, BB nya itu mesti ngorok. Jadi kita beli alat anti ngorok dan ini seperti ini guys. Nah ini seperti ini, alatnya kecil sekali. Ini tempelkan di hidung, disebutkan nah, ada magnet. Yes, semoga asbab daripada ini alat anti ngorok ini tidak mengganggu lagi kalau kita naik bis yang sleeper yang ada tempat tidurnya. Dan yang berikutnya ini kita beli, nah ini untuk curek itu putaran telinga, ini untuk seperti ini. Terus ini untuk yang menjungkil, yang ini menjungkil juga yang kedua, dan ini yang untuk mungkin yang keras-keras itu ya, ngeri juga alatnya, tapi stainless steel ya ini guys. Nah ini juga. Terus yang ini yang terakhir apa ini? Sama, mirip-mirip. Nah ini dia. Kepikiran mau beli yang ada kameranya tapi harganya jauh ya, ini di bawah 5.000, sementara yang ada kamera 70-an ribuan. Dan yang ini adalah untuk perawatan juga. Ini saya ini udah umur tua tapi masih ada jerawat, jadi kita belikan. Dan ini stainless steel ya, alat untuk mengeluarkan komedo atau jerawat kecil-kecil. Nah ini, jadi jerawatnya di sini umpamanya nanti di sini tes keluar ya. Terus nah ini ada beberapa ukuran disesuaikan ya. Ini ada juga yang untuk ini menusuk ya, tajam ini. Nah ini bentuknya seperti ini, ternyata bolak-balik ya. Nah, oke guys, ini unboxing kita ini dulu insyaallah ya. Dan awalnya hanya ingin beli ini untuk mengantisipasi kalau kita di bus sleeper atau di mana saja naik kendaraan agak sebelah kita nggak terganggu, kita belikan ini untuk namanya anti ngorok. Sekian dan sampai jumpa lagi. Jos. Alhamdulillah.